Helo, Adam o Drwy a chroeso i'r ardd. Nawr, mae'r rhosynod ymhlith ein planhigion fwyaf hoffus a phoblogaidd ni, ond wyddech chi bod modd creu mwy nag un liw ar yr un planhigyn, trwy ddefnyddio techneg o'r enw impio neu grafftio, a dyna dwi am ddangos i chi heddi. Felly, beth yw impio? Wel, yn syml, cyfuno dau blanhigyn yn un, a mae yna sawl reswm dros wneud hyn. Un ohonyn nhw yw mwyn ail-greu'r un planhigyn oddi fewn i stoc gwreiddiau newydd. Nawr, gwed bod chi'n tyfu ffrwythau yn yr ardd, fel colfen fale er enghraifft, a chi wrth eich bodd gyda'r blas hynny, anodd iawn yw i ail-greu'r un blas o hau hadau o'r planhigyn hynny. Ond os ych chi'n grafftio neu impio darn o'r planhigyn hynny ar stoc gwreiddiau newydd, allwch chi ail-greu'r blas. Hefyd, mae rai planhigion fel sy'n nhw ddim yn gallu gwrthsefyll heintiau yn y pridd. Ond os ych chi wedyn yn defnyddio planhigyn sydd â greiddiau sydd yn gallu gwrthsefyll yr heintiau hynny, a chyfuno hynny gyda planhigyn i chi'n dymuno i dyfu, mae modd i chi wedyn tyfu'r planhigyn hynny'n braf heb fod y planhigyn hynny yn mynd i cael ei niweidio gan unrhyw heintiau sydd yn y pridd. Felly dyma diagram i esbonio'n fer beth byddwn ni'n wneud heddi. Yn gyntaf, byddwn ni'n dewis y blagur o'r planhigyn i ni'n dymuno i drosglwyddo i'r planhigyn newydd. Yn ail, byddwn ni'n torri llythyren T yn risgil y planhigyn newydd, ac wedyn yn datod y risgil hynny i ddangos y sgion, sydd y peth gwyrdd yma. Wedyn, byddwn ni'n trosglwyddo'r blagur i'r sgion ac yn sicrhau bod nhw'n cyffwrdd, ac yna ni lapio fe'n dyn fel nad yw'r blagur hynny yn dod yn rhydd. Felly'r cam cyntaf yw i ddewis eich planhigion. Mae gyda fi fan hyn rosyn binc, a dwi wrth y modd y lliw y rosyn hwn, a dwi'n gobeithio trosglwyddo lliw y rosyn hwn draw i'r rosyn gwyn fan hyn, trwy defnyddio blagur bach o'r planhigyn hyn, fe wneith dyfu yn flagur mawr ac yn rhan o'r planhigyn hwn. Dwi wedi tocio'n barod yr darn o'r stem sy'n cynnwys y blagur fel welwch chi fan hyn. Wrth i ni impio, mae rhaid ni'n siŵr bod ni ddim yn dewis blagur sydd wedi tyfu'n rhy fawr. Fel welwch chi'r stem fan hyn, mae 'da fi un flagur sydd yn weddol sylweddol o ran 'i maint o'i gymharu â'r blagur hwn. Ond er mwyn cael y canlyniadau fwyaf llwyddiannus, y peth gorau byddai yw defnyddio'r un yma. Mae modd defnyddio hwn, ond bydd hwn mwy na thebyg yn tyfu'n well. Felly wrth impio, a dwi'n defnyddio impiad T fan hyn, neu toriad T, mae angen cychell siarp yn hyn, neu cychell Stanley fel stafi fan hyn, a mae angen i ni toriad jyst o dan yr blagur yn ara deg fel hyn, mwyn ceisio codi'r blagur oddi ar y stem, fel welwch chi fan hyn. Ac wedyn yn ofalus iawn, mae angen codi'r blagur oddi ar y stem ei hunan yn barod i drosglwyddo i'r planhigyn sydd ar gwreiddyn. Felly'r cam nesaf yw i gymryd cychell Stanley mwyn wneud toriad T oddi fewn i stem y prif blanhigyn fel hyn. Ni'n gwneud hyn mwyn pilo'r risgil yn ôl i ddadorchuddio'r sgion sydd o dan y rhisgil. A'r sgion yw'r edefyn gwyrdd sydd o dan y rhisgil, y mae angen i ni gyfuno'r blagur gyda mwyn cyfuno'r planhigyn yn un blanhigyn. Felly'r cam olaf yw i wasgu'r blagur i mewn i'r toriad T fel bod e wedi cyfuno gyda'r stem a bod y gwyrdd yn cyffwrdd ar stem hefyd. Yn olaf, i ni'n lapio'r tap yma, mae modd prynu tap grafftio arbennig i wneud hwn, neu ddefnyddio clingffilm o amgylch yr risgil mwyn sicrhau bod e wedi sodro'n dyn wrth ymyl y stem a bod e ddim yn gallu gadael na symud. A dyna ni wedi lapio'r tap o amgylch y stem, ond cofiwch gadael lle i'r blagur dyfu yn yr awyr agored. A gobeithio, ymhen ychydig o fisoedd, bydd gyda ni 2 liw ar yr un rhosyn.